c'est quand même du travail. Donc je vais amener quelque chose que j'aime beaucoup. On va avoir une bonne surprise que je vous ai préparée avec Juan, ton nom? Non, Juan Cruz voilà. Suarez. Qui peut se présenter, voilà. Ouais, je suis un amateur de la France profonde. J'aime beaucoup Moret, j'habite à Champagne. Et je fais la musique. Et j'aime bien rencontrer les gens, donc j'ai attiré aussi pour l'Ex-Expo. C'est une première pour moi avec elle, c'est un grand honneur, un grand plaisir. J'aime beaucoup l'univers. Vous parlez très brièvement des activités ici pour le Vivier, puisque là pour la rentrée, on commence cette exposition. Dans une semaine, rendez-vous samedi prochain, donc dans une semaine, avec notre artiste Eliana Pinzon qui vient du Brésil, qui est colombienne, qui vient du Brésil. Donc c'est vrai que les multicultures, ça nous enrichit, ça nous apporte beaucoup. On parlera du patrimoine mauretain lié à cette culture russe avec la présence de Marina Tsvetaeva, la poétesse, en 1936 à Moret. Voilà. Merci Catherine, merci Juan. Place aux musiciens. Je remercie aussi les artistes du Vivier. Cette exposition s'appelle De l'ombre à l'empreinte, car je suis toujours en recherche sur en fait la trace. Donc l'ombre qui est la trace totalement éphémère et qui disparaît, que seule la photo peut saisir et qui nous fait aiguille de cadran solaire, sauf quand un nuage passe. Et puis l'empreinte qui est une trace un peu plus pérenne, soit que ce soit l'empreinte d'un pied ou bien dans un de mes travaux là, une petite main négative sur toute cette série qui est un hommage aux abris gravés en forêt de Fontainebleau, des néolithiques par exemple. Donc vous verrez, j'ai fait un travail de papier, j'ai travaillé le papier, j'ai fait des impressions végétales et j'ai fait des petites incisions que dans l'intimité du regard, on peut saisir en s'en approchant à la lumière effleurée. Et puis, artiste invité, Janine Mignot, photographe, ici présente, dont les photographies sont exposées là-bas. Ce sont des photographies qu'elle a fait pendant une performance que j'ai faite au cinéma L'Ermitage à Fontainebleau. Charlotte Delvaux, que je vous invite vraiment à lire, qui est une femme écrivaine qui a écrit sur son séjour à Auschwitz et l'après. Et c'est une écriture de femme. Et justement pour cette performance, j'ai écrit un texte au milieu des 6 que je vais vous lire, avec Juan en improvisation à la musique. Au milieu de ce texte, il y aura Femme de parole, et c'est le texte que j'ai écrit en hommage à Charlotte Delvaux. Voilà. Juan s'est présenté, musicien super rencontre. Il y a un dialogue qui s'est fait entre nous de manière... voilà, je suis très heureuse et très heureuse de partager ce moment avec vous. Merci d'être là. Pas de femme, des pieds fouillant la vase dans l'odeur de remugle. J'atteindrai les sables des dunes, m'y brûlerai avec délice.
s'enfonce en crissant, forçant l'allure pesant, m'attachant graines et poudres, voyageurs emportés. Immortels arrachés à leurs frêles racines, amour de ces marins, égarés dans la brume, en haute mer guidés par leur parfum ailé. Cinéraires bleutés aux senteurs âcres et vives, scabieuses, poussées là au hasard de celui que le vent apporta. Salicornes chuteuses en salaison prochaine. Vos pas de femmes troublent cette antique ordonnance. Marchons et relayons que d'autres petits pieds troublent cette antique ordonnance. Cheminant, répandent cette manne d'or pur, et gérer en eau claire, égayer l'émotion de cette entrée en eau, sera comme baptême païenne retrouvée, où chaque grain de peau sentira la poussée, et glacée et glissante, bulleuses molécules poseront sur ma langue, et celle de tout langage. Se love, longue liane en langueur, dans ses fortes senteurs, lentement déployées. Les saponaires roses viendront laver la terre aux racines des ans. Couvrira de sourires, les lèvres longtemps muette. Femme de parole, femme d'écriture, parole de femme, paroles qui s'ancrent dans le corps, qui sont portées en bouche, martelées au cœur par la répétition. Il faut mastiquer les mots, mastiquer les sonorités, qu'une digestion lente vienne les incorporer, que cette matière sonore prenne corps, comme une mousse qui emplit la bouche et chatouille tendrement, doucettement, en éclatant de mille bulles. Et la musicienne lance ses volutes incandescentes pour dire toute sa passion d'être, pas une voix d'ange, mais une voix de ventre, de corps, de femme qui connaît la légèreté, la suspension et l'extrême pesanteur et le risque qu'est la vie, son engagement, sa responsabilité, tenir la vie, la sienne, celle de l'autre. Délégation en passion. Parole de l'extrêmement petit. Parole de l'extrêmement haut. Portées toutes deux comme flambeaux à bout de bras. La force d'endurer la petite répétition rythmée des cœurs à l'unisson, d'une horloge figée aux aiguilles collées au cadran inutile. Le temps est alors suspendu dans l'endurance de durée. L'écriture s'étire dans la lenteur. Souffle coupé, transcrit
écrire la suspension du temps dans les corps figés en une éternité de glace. Minutes et heures et jours s'équivalent d'un ennui plein de cet infini suspendu à l'impossible. Lenta, la neve fiocca, fiocca, fiocca. Senti, una zana dondola pian piano, un bimbo piange il piccol dito in bocca, canta una vecchia il vento sulla mano. La neve fiocca, lenta, lenta, lenta. Être plongé dans un espace incompréhensible, espace qui s'organise des corps, par une identification directe de corps à corps de l'écrivaine au lecteur. On y est avec notre propre corps, et l'écriture s'incurve dans le corps de chacune, ouvert à l'avancée de la haine qui lui est portée. Et elles font corps commun. Qui au fil des mortes perd ses boules, ses membres, comme dessécher les branches d'un arbre finissent par tomber, se détacher du tronc par épuisement de la sève qui n'y circule plus, qui n'arrive plus à monter jusqu'à elle. Pour se faire comprendre, pour ancrer les mots, il faut répéter, répéter encore, en petites variations progressivement incorporées, s'insinuer comme une pluie glacée entre chemise et peau, glaçant, saturant le tissu, peau qui n'est plus que lente, longue, raie de glace, suivant les sillons et ridules. Trace des gestes et mouvements oubliés. Le lierre en haute lève de lui, suivant sa liane, au but en chaque fibre, torsades et méandres lentement déposant les scories d'un autre jour. Chante le doux chant de cigale nouvelle et sature les sens d'un éclair de bonté. Emplis-toi de douceur et ardente gaieté. Tu verras se lever d'autres astres au couchant. Tu verras se lever d'autres astres au couchant. Emplis-toi de douceur et ardente gaieté. Tu verras se lever d'autres astres au couchant. D'autres astres au couchant. Le nourrir de l'infime. Longtemps, le minuscule fut mon enseignement. Du silence, j'appris. De la lente coloration du ciel couchant, je me suis abreuvée.
goûtant jusqu'au dernier les vaporeux cotons dorés d'air et de nuit. Porté par les nuages, j'entrevoyais le sol d'amers écrits peuplés, de cris et de colère saturés. En mes usages, je vivais mes jours durant. Sur la plus haute branche d'arbres en floraison, pâmés de douceur, j'attendais. Dans le temps retenu, dans l'espace figé, qu'une feuille insouciante abreuve de rosée mes lèvres asséchées. Que le jour jalousait, que de bris sur la dune, que de pousses en jachère, que de robes de bure à avoir arrachées. Longtemps, le minuscule vint m'enseigner à être, m'affranchir des entraves en serrant mes poignets, des anneaux de fer blanc délier mon cou dressé, et les mornes serments vrillés à mes genoux fléchis. Il me fallut ces liens pour pouvoir les briser. Liens pauvres, faits de chanvre et d'avoine à cheval, qui ne laissèrent trace qu'aux confins de ma peau et empreintes rougies à même chair creusée. Que de robes de bure à avoir arrachées. Je suis comme branche, pain sec, à fleurir de néon, accroché de raffia, plume rémige arrachée au combat. Et le soulèvement d'un vent de sable blanc, une traite d'air ces fantômes en silence, en appelait le temps en suspension. Alla mattina mi sono alzata, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. La mattina mi sono alzato e ho visto l'invaso. On y va.